Mon konmans avek Zwe Commonwealth. Ozordi i premye lazournen sportif kot 21yenm Zwe Commonwealth ki pe fer Gold Coast, Lostrali. Enn de Seselwa in an aksyon okour premye lazournen, me toudmenm i pa'n en tro bon lazournen pour bann atlet Seselwa. Dan lev pwa, Rick Confiance pa'n kapab fini avek en total dan kategori 62 kilo. Confiance ti reisi lev 101 kilo dan levennman snatch, me ti apre fail tou le trwa son lesey dan clean and jerk. Dan laboks, toulede, Adrian Volcere e Shane Boniface in perdi zot konba 16yenm final ozordi. Volcere, ki dan kategori 64 kilo, ti perdi 4-1 kont Richard Hadlow, sorti Nouvel Zelann. Boniface, li, dan kategori 69 kilo, ti perdi 5-0 kont Jonathan Francois, sorti Grenada. E apre, dan badminton, Sesel i perdi 5-0 kont Kanada dan son premye match group D dan konpetisyon pour bann lekip mix. Demen, zot pou rankontre lekip Ghana. E apre, dan squash, Klaus Pragasen i perdi son premye match konpetisyon senp. Se Ernest Djombla, sorti Sierra Leone, ki bat zwer nimero 1 Sesel, 3 lo 2, skor 15-13, 4-11, 7-11, 11-6 e 9 lo 11. E bann siklis Seselwa ti osi an aksyon ozordi lo track, la zot fini 8yenm dan wit lekip dan eliminatwar sprint par lekip. Kontinyen bilten avek foutbol, kot yer Red Star Defence Forces pa'n kapab gard maksimonm pwen apre zot katriyenm rankont. Toulede gol ti mete dan dezyenm lanmwatye. Skor 1-1 i fer ki Red Star Defence Forces i kontinyen gard zot premye pozisyon lo klasman. Pour Red Star Defence Forces, ki pe zwe an blan, ti'n konn viktwar dan zot dernyen rankont 2 lo 1 kont St Michel. Anse Réunion osi ti'n bat The Lions 2 lo 0. Toudswit dan sa rankont, sa lekip an blan ti anmenn en pti pe zot dominasyon, e ler ki Tigana i zwe avek Jocelyn, tro fasil pour bat ekip Rihad Payet. Apre pa fini ankor, Red Star Defence Forces ti pe esey rod sa gol pour fer en pti pe sa diferans lo free kick Jocelyn. Nanryen ki Payet pa les pase, i met corner. Dan 10yenm minit zwe, ler ki ti annan sa bon zwe lekip sorti kot Red Star Defence Forces, kaptenn Meli ti'n trouv byen latet Jocelyn, ki li pa donn ekip Payet okenn sans. La Red Star Defence Forces i ouver skor dan sa rankont, ti'n ariv 1 lo 0, en gol ki soulaz en pti pe dominasyon sa lekip Red Star Defence Forces ziska prezan dan sa rankont. Jocelyn avek konpanyi aprezan en pti pe pli konfortab dan zot kalite zwe. Aprezan, toudswit dan lespri, se ti rod en dezyenm gol. Isi, ekip Payet i fer byen. Anse Réunion ki zot latak ti zis dan rar, isi ler Rachel Gambo i pase, apre i fet akote. Sa en sitiasyon ti merit warning pour sa lekip an blan, me ler ki Meli, li i met direk dan legan ekip Payet. 42yenm minit dan zwe, Anse Réunion i met tou ansanm, en kafouyaz devan gol sa lekip Red Star Defence Forces, me apre, menm si Souri ater i zwe boul avek son lanmen, i pa ti keeper, boul alors avek lanmen, la refri Bernard Camille ti annan tou rezon sinyal penalti. E lo bout, Randy Emile pa fer okenn fot, i bat keeper Daniel Harry, skor ti'n egal 1 partou, ti lafen sa premye lanmwatye. Dan dezyenm lanmwatye, Red Star Defence Forces i met plis presyon an krwayan ki zot a trouv en gol. Jocelyn dan en bon pozisyon, me li i bis byen par lao. Ti kler ki lafason ki Red Star Defence Forces ti pe met sa kalite ater e ki zot zwe, zot ti krwar ki dan nenport ki moman zot ti pou trouv sa gol pour donn zot en pti pe lavantaz, me en mank sa kalite dan zot finisyon i gat tou zot sans anver en lot gol. Anse Réunion ti'n deside reste for dan defans, ti pe mars byen pour zot. Red Star Defence Forces ti konnen ki atraver sa bon ansanm e zwe konman en lekip, zot ti pou kapab fer en diferans, me ler pa ou zour, fer sa ki ou le. Anse Réunion trankil la dan sa dezyenm lanmwatye, sa draw ti'n paret tonm byen pour sa lekip sorti La Digue, me ler ki skor penalti Emile, 86yenm minit, sa skor dan sa rankont i tonm byen pour li dan sa dezyenm lanmwatye, i fer pase tou sa ki ti devan li, me apre finisyon i gat tou, donk i pa kapab met lo target. Ti'n kapab anmenn gou anmer pour sa lekip Anse Réunion, lo free kick Jocelyn, se ti poto ki sov ekip Payet ki leskor 90 minit zwe reste 1 partou. Ti li menm in en pe dir, nou ti konnen, e nou konnen pour dir nenport ki lekip ki pe desann pour vin fer match ek nou, zot pe esey aret nou, be sa match in vreman entans, e par kont nou ganny bokou sans ki nou bann zwer in manke, ki ti'n kapab fer en diferans dan sa match. Be nou a retournen, nou a koriz sa bann lerer ki nou'n fer, nou a tackle sa lot match ki vini. Sa game li menm, ler nou ti get li premye kou, nou ti krwar i pou en game difisil pour nou. Akoz sa bann break ki'n annan pandan sa bann lokazyon ki la, prezan enn de nou zwer i pa'n turn up. Be moral ki nou, nou mont avek, ler nou ariv la kanmenm nou'n get nou, nou tou nou parey, be nou fer keksoz ki vreman bon, vreman pozitif, nou konpran kanmarad, nou annan understanding lo laplenn, e si nou atenn nou lobzektif. Nou ti annan sans pour nou gannyen, me nou'n fini avek en draw, nou aksepte. Kontinyen avek foutbol, dan match Premye Divizyon ki'n zwe ozordi, Light Stars in fer viktwar 2-0 kont The Lion. E demen pou annan de match foutbol ki pou zwe. Dabor, 5h30 apremidi, match Premye Divizyon, Northern Dynamo pou kont Côte d'Or, match pou zwe Stad Linite. E 6h diswar, Stad Popiler, Mont Buxton pou kont LMS Veteran. Nou lot size i judo, se Judoka Klib Elit ki ti fini ankor meyer dan kategori Benjamin pour bann garson dan konpetisyon zot klib organize. Dan senk final Klib Elit ti sorti avek kat premye pozisyon, plis detay avek Ronnie Solin. Pour bann Benjamin, ti annan kat diferan kategori pwa. Dan mwen 34 kilo, ti trwa konpetiter, Aaron Waro, klib Roche Caiman, Obed Moustache, klib Elit, e Austin Barbe, sorti klib Grand Anse Praslin. Premye konba ti Austin Barbe an ble kont Obed Moustache, en konba kot Barbe ti montre son agresivite byen boner ler i skor avek en wazari. Sa judoka ti apre skor avek en lot wazari e met son oponan dan lakle, sa ti fors Moustache pour abandonn konba avek plis ki 2 minit pour terminen. Donk, se konba Austin Barbe e Aaron Waro ki ti pou desid venker sa enn kategori. Ti ankor en konba kot Barbe an ble ti dominen, la sa judoka Pralinwa ti konmans avek de wazari, e apre ti termin sa konba avek en ippon avek 1 minit 13 segonn pour terminen. Avek son de viktwar, Austin Barbe i ranport sa kategori mwen 34 kilo pour bann Benjamin. Dan kategori mwen 50 kilo ti selman de judoka klib Elit, Vachon Nick e Ezekiel Arisol. Venker zot konba ti pou byensir determin venker sa kategori. Vachon Nick dan sentir ble ti montre plis lanvi ranporte avek son oponan ki ti pran en penalite byen boner. Apre sa, Luc ti fer ladiferans lo en wazari ki ti met li devan dan sa enn konba. Apre ti en dezyenm wazari, zis avan lafen menm, ki konfirm Vachon Nick venker sa konba e venker sa kategori mwen 50 kilo. Apre, dan kategori 50 kilo, ti ankor de judoka klib Elit, Ivanio Servina e Ismael Emile. Annefe, pa ti en konba ki ti al pour lontan, Servina dan sentir blan ti konmans for avek en wazari, me pa ti kapab reste antet. Ler konba ti repran, se Ismael Emile ki ti skor lo en ippon pour li ranport sa konba avek 2 minit 20 ki ti reste. Donk, Ismael Emile i fini sanpyon sa enn kategori 50 kilo. Lot kategori pour bann Benjamin i mwen 55 kilo, kot labatay ti ankor ant de judoka klib Elit, Halim King e Dylan Charlotte. Dylan i vitman montre son lentansyon ranport sa konba ler i skor avek en premye wazari. Pa ti tarde pour sa judoka fer marse en lot latak ki pou donn li en lot wazari, menm si pa ti kapab gard son oponan dan lakle ater. Halim King pa ti pe montre tro gran rezistans, an plis i pa ti pe montre lanvi atake, trwa fwa i ti ganny penalize, ki ti finalman donn son oponan, Dylan Charlotte, viktwar par ippon. E lot venker pour bann Benjamin ti Paolo Lesperance dan kategori plis 60 kilo, i ti lesel konpetiter dan sa enn kategori. E wi, se la ki bilten spor ti terminen pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv.